Ассаламу Ӏалайкум! Салам-маршалла ду шуьга, хьеший, махкахой, телехьовсархой. Тахана вай юха цхьаьна ду-кх вай Нохчийн Республикан куьйгалхо волчу Кадыров Рамзан Омаровича дӀахьочу кегийрхой кхеточу кхиорехь йолчу программица, Грозный цӀе йолчу Нохчийн пачхьалкхан телерадиокомпанис а, вай Нохчийн Республикан культуран министерствос а цхьаьна. КӀошташкара а гӀалин культуран кхерчан белхахоша шаьш долчу Ӏамош кегийрхошна юкъахь къовсам мотташ дӀахьочу хӀокху «Синмехаллаш» аьлла цӀе йолчу передачехь. ХӀокху проекта коьрта Ӏалашо ю нохчийн хелхара оьздангалла дӀайовзийтар, вай къоман ширачу гӀиллакх-хезаллаш гучуяхар, вай къоман юкъахь муха лелаш хилла шира гӀиллакхаш, муха буьйцуш хилла оьзданан метта суьртхьесапехь ваьш билгалдахар. Нохчийн барт кхоллараллера гӀиллакхаш аматаш дустар, дуккха а самукъане агӀонаш гойтуш, халкъан самукъане шира дийцарш дуьйцуш, забарш йовзуьйтуш, кхин дуккха а кхетамна болу, маьӀна долу суьрташ гойтуш. Тахана хӀокху метте чохь къовсуш берш, уьш муьлш бу? Уьш бу Грозненский кӀоштара культуран кхерчан белхахоша шаьш долчохь Ӏамийна схьабалана болу кегийрхой а, иштта вайн мэрин департаментан чу йогӀучу Заводской кӀоштара культуран кхерчан белхахоша шаьш долчохь Ӏамийна схьабалана болу кегийрхой а. ТӀарш тухур ду вай царна. Ткъа цара гойтун долчуьнан мах хадо хӀокху метте чохь схьабаьхкина экспертный комиссин а, иштта жюрин а декъашхой бу. Суна уггар хьалха хӀокху метте чохь вовзийта лаьа вай къоман гӀиллакх а, оьздангалла а юха меттахӀотточаьрца схьавогӀуш ву иза. Яздархо а, этнограф ву иза, Берсанов Хож-Ахьмад. Нохчийн Республикан культуран министерствон социальный отделан куьйгалхо ю иза, Нохчийн Республикан культуран хьакъ йолу белхахо ю иза, Яндиева Ляля. Иштта суна шуна вовзийта лаьа, оцу шинне кӀоштара схьа къовса баьхкинчара вайна гойтун долчуьнан мах хадо охьахевшина болу жюрин декъашхой а. Иштта шуна вовзуьйтур ву филологин Ӏилманийн кандидат ву иза, Джамбеков ШаӀрани. Нохчийн Республикан халкъан артист а, яздархо а Маева Маша. Нохчийн Республикан халкъан артист Паскаев Рамзан. Нохчийн Республикан культуран министерствон халкъ кхоллараллин цӀийнан куьйгалхо ву иза, Даудов Рамзан. Нохчийн Республикан халкъан артист Темирхаджиев ГӀапур. А хӀинца а вай хӀара таханлера къовсам дӀаболош, уггар хьалхара номинаци ю вайн нохчийн къоман шира илли аьлла. Вайна хьовсур ду Грозненский кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша тахана вайна хӀокху меттехь хазийта хӀун илли деана. Схьакхойкху хӀинца вай хӀокху сцени тӀе. Мичахь ю, мичахь ю сан хьоме Нохчийчоь, ирс долуш со хилча, сан хьийзаш висича, вайнаха гур яра сан хьоме Нохчийчоь, ирс долуш со хилча, сан хьийзаш висича, вайнаха гур яра сан хьоме Нохчийчоь. Ирс долуш со хилча, сан хьийзаш висича, вайнаха гур яра сан хьоме Нохчийчоь. Ирс долуш со хилча, сан хьийзаш висича, вайнаха гур яра сан хьоме Нохчийчоь. Вайнаха гур яра сан хьоме Нохчийчоь. Вайна Лозовский кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша аьлла илли хезий, вай тӀаьххье йогӀу метте юккъе Заводской кӀоштара баьхкинчу кегийрхой схьакхойкхур бу, хьовсур ду-кх вай, цара вайна хазийта а хӀун илли деана, схьакхойкхуш хӀинца вай хӀокху сцени тӀе. Масал хазар тхан лам чу кхачи, тхох хилларг ма-дарра, ахь цигахь дӀаала. Хьо хазкуьйла елийна сан горга и корта. Тутмакъа чӀапакуй лелош бу ала. Хьо хазкуьйла елийна сан горга и корта. Тутмакъа чӀапакуй лелош бу ала. Болата герз кара ловзийна сан куьйгаш, эчкабел цу лаьтта Ӏуьттуш ду ала. Луьтано къийлина сан юткъа и насташ, болата гӀоьмаша къуьйлуш ю ала. Шен дакъаш къийлина маргӀалла кӀай пӀелгаш, болата и буржаш къуьйлуш ю ала. Декачу гӀоьмашца некъачун уьйбуш, сийначу Сибарех дуьгуш ду ала. Аренца даржийна каш доцу тхан декъий, дӀадохка да воцуш Ӏохкуш ду ала. Ма хьийза тӀехула тӀам Ӏаьржа хьарха, собар де, кхуьур хьо сан бӀаьргаш мийла. Ма теба суна хьо чомеца гила борз, собар де, кхуьур хьо сан голаш яржа. Масал хазар тхан лам чу кхачи, ахь цигахь тхох хилларг ма-дарра дӀаала. Декачу гӀоьмашца некъачун уьйбуш, паччахьа лайша тхо дуьгуш ду ала. Аренца даржийна каш доцу тхан декъий, дӀадохка да воцуш Ӏохкуш ду ала. хӀинца жюрин декъашхошка а дош лур ду, шуна оха метте юкъа а бевлла, Грозненский кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша аьлла илли хезира, цара аьллачу иллина а мел баллаш ойбуш ю вай? 4 а, 4 а, 5 а, 5 а, 5 а. ТӀаьххье юкъа а бевлла, Заводской кӀоштара веанчу кӀанта вай нохчийн узам хазийтира-кх вайна. Цо хазийтинчу узамна мел баллаш ойбуш ю вай? 5 а, 5 а, 5 а, 5 а, 5 а. Баркалла, Рамзан, суна хьоьга хаттар дан лаара. Ахьа оцу шинне кӀоштара баьхкинчу оцу кегийрхоша аьллачу иллина къастам бира-кх юкъахь. Дийцахь, хьуна хӀун къастам хаа белира оцу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайна аьллачу илли юкъахь? Грозненский районера цара аьлла иллиш, хаза иллиш дара. Нохчийн амалехь, нохчийн сица догӀуш иллиш ду. Ас диъ элира, хӀунда аьлча оцу иллина хьалха аьлла иллина, цунна хьалха дӀаболуш, мукъам дӀаболуш, тӀаккха жимдам кхачам бацар дара. Делахь а шолгӀа аьлла оцу кӀанта илли, иза вай халкъан иллишца, узамашца богӀуш догӀна жанр ю иза. Дийцар, исторехь хилла долу хӀумаш хьоьхуш, дуьйцуш хилла долу догӀна, иштта хӀумаш догӀна, и вайна юкъера дӀаяьлла, дӀайолуш жанр ю иза вай лар ца яхь. Наггахь бен догӀна оцу тайпа, оцу жанрехь догӀна вайн юкъахь иллиш хезаш дац. Цундела иза хилийта, цунна догӀна кхиам хилийта, аса цунна 5 делира-кх. ХӀинца вайн тӀекхаьчна йолу номинаци вайн нохчийн къоман оьзда хелхар аьлла ю. Вайна Дала мукъалахь, хӀокху метте юкъа а бевлла, Грозненский кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайна хелхар гойтур ду. Хьовсур ду-кх вай, цара вайна хӀокху къовсамехь гайта хӀун хелхар деана. Схьакхойкхур бу-кх уьш хӀинца вай хӀокху сцени тӀе. Вай хӀинца тӀаьххье Заводской кӀоштара баьхкина кегийрхой схьакхойкхур бу хӀокху сцени тӀе, хьовсур ду-кх вай, цара вайна хӀун хелхар деана тахана хӀокху меттехь гайта. Схьакхойкху уьш хӀинца вай хӀокху метта сцени тӀе. Цунна даггара баркалла ала лаьа оцу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхошна, цара вайна гайтинчу хелхарна. Делахь а суна вай экспертный комисси охьайна Ӏаш волчу Берсанов Хож-Ахьмадега хаттар дала лаьара. Хож-Ахьмад, и вай нохчийн къоман оьзда хиларх лаьцна ахь хӀора передачехь ала мегаш а дуьйцуш ду, цуьнан бакъонаш юьйцуш ю, и халха муха вала веза дозуьйтуш ду ахь. А оцу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайна гайтинчу хелхар юкъахь хаа елирий хьуна цхьа а гӀалатло? Важа Заводской районера баьхкина йоӀ чӀогӀа хаза а йолура, духар хаза а дара, мехкарий, кегийчу наха. Делахь а кӀант ког шаршора бухь бохура, халхар талхош дохуш дара. Шен а коллектив а баркалла ала догӀуш ю. Дала беркате бойла уьш, хаза кегий нах бара, хаза мехкарий бара. Баркалла, Хож-Ахьмад, Дела реза хила, суна хӀинца а вай жюрин декъашхошка дош дала лаьара. ХӀокху метте юкъа а бевлла, Грозненский кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайна хелхар гайтира. Цара гайтинчу хелхарна мел баллаш ойбуш ю вай? 5, 5, 5, 5, 5. ТӀаьххье юкъа а бевлла, Заводской кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша хелхар гайтира вайна. Цара гайтинчу хелхарна мел баллаш ойбуш ю вай? 4, 4, 5, 4, 4. ГӀафур, суна хьоьга хаттар дала лаьара. Тахана айхьа беш болчу балхаца, и вай тӀекхуьуш болу кегийрхой, хелхар дан Ӏамош, и говзалла, и корматалла цаьрга дӀалуш болх беш ву-кх хьо. ГӀафур, хьуна оцу шинне кӀоштара баьхкинчара вайна гайтинчу хелхар юкъахь цхьа а гӀалат хаа ца делира, ахь и баллаш цхьатерра ма айбина оцу шиннечарна? Шинне халха бовлуш берш, Грозненский, вуьш цхьатерра хийтира. Вуьшта суна и халхар шинне коллективо дика дина аьлла хийтира. Кхоччуш халхар дара и, костюмаш чӀогӀа дика яра церан. ТӀаккха суна церан цхьатерра мах хадон лиира, цундела ас суна хазахеттел пхенаш дехкара шинне коллективна. Баркалла, Дела реза хила, ГӀафур, а хӀинца вайна тӀекхаьчна йолу номинаци, вай нохчийн къоман шира гӀиллакхаш, Ӏадаташ лардеш, вай кегийрхоша тахана масал эца мегар долу кечдина гайтар аьлла ю, оцу шинне кӀоштахь болчара хӀокху метте юкъа а бевлла вайна, вай къоман оьзда шира гӀиллакхаш схьагойтур ду суьртан хьесапехь. ТӀаккха хӀинца вай уггар хьалха хӀокху метте юккъе Грозненский кӀоштара баьхкина кегийрхой схьакхойкхур бу, хьовсур ду-кх вай хӀокху номинацина цара вайна гайто деана. Схьакхойкхуш хӀинца вай хӀокху метте сцени тӀе. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ. Везан Дела, хьоьга кхойкху ас, тхан некъах тилбарш новкъа бахалахь, ийманех боьхнарш ийманехь нисбелахь, зуламна гӀеттинарг ахь ка йоцуш виталахь, диканна гӀеттинчунна ахь аьтто белахь. Кху махкахь питанаш, зуламаш лелочарна хьан нийса кхел яй, хӀара мохк царах паргӀат баккхий, мискачу нахана ийманехь маьрша дахар лолахь ахь, я АллахӀ Дела. ХӀай Дела, хӀай стигланийн, Ӏаьршинийн Да-села, хӀай хин нана, хӀай сийлахь малх, цуьнан йоӀ аьзни. Шу орцах довлийша, оьпа санна Ӏуьрга а йолу, хӀаллакьхуьлуш лаьттачу кху кӀантана. ЦӀанвейша иза вочу хӀонах, кӀелхьарваккхийша тиларчу вахаран кхерамах. Гуш дуьне доцуш, юуш хӀума а йоцуш, хӀаллакьхуьлуш лаьттачу. Ас шу сийна цӀечу коьртахь Ӏаьржа боргӀал, цӀий сагӀа а доккхур дара. ХӀай сийлахьнарш, хӀай ницкъ берш, шу орцах довлийша. Стенна хьоьжу хьо? Ахьа а де, и хьайн цӀийнан да меттавалаве алий. Ца го хьуна иза хӀаллакьхуьлуш лаьтташ? А, хьох кхетта и хӀу, сийлахьчу малхора гал ма яла. Ӏаьржа боргӀал, Ӏаьржа боргӀал ес цӀе коьртахь, цӀий сагӀа а доккхуш. ДӀадела шовзткъа де-буьйсе, Ушурмин цӀийнан хьалха гулбелла дуккха а нах. ХӀума а ца юуш, вала а ца леш, адам делахь мел, адам Ӏовх, экха а лийр ду. Халбатхарх той, Ӏилманах цхьаьрга хууш ца хилча. Делан каламца, элчан хьадисашца бен хила йиш яц нуьре серло. Сихаллехь гӀийбаташ летор дац вай, Делан къайленаш яккхий ю. Ткъа Ушурма дика Къуръан деша хууш а ву. ВогӀуш ву, вогӀуш ву. И ма хийцавелла. Худавелла, дӀаваьлла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дела езачу цӀарца доладо ас къамел. Нах, хӀума ган бӀаьрса дала вайн, хӀума хаза лерса, вистхилла мотт, кховдо куьг, баккха ког. Ялта дуьйцуш рицкъ даккха аьлла, хӀара Ӏаьржа латта а делла-кх вайна. И дерриге а Дала делла вайна. Оцу Делера хьарисна Къуръан ду вайгахь, Далла дукха деза гӀиллакхаш хьоьхуш, Ӏамош. Тахана и дерриге а дицдина, харцонца нийсо хийцина, хьарамца хьанал хийцина, я боьханиг, я цӀениг ца кхастош лела-кх вай, кхана догӀучу къематдийнахь Делан нийсачу кхелах ца кхоьруш. Тахана кху майданахь вай вовшаш массарна а дехка деза шуна, хьарамлонаш, харцонаш, къоланаш, дуйнаца дехка деза осал леларш, зударий дор. Иштта вай вовшийн къинтӀера довлуш, вай йита еза шуна вовшашна юкъара чӀираш. МаслаӀат деш дерзо деза девнаш. Нагахь вай и ца дой, вайна тӀебуссур бу шуна буьйца а ца хезна баккхий баланаш. ЛадогӀалаш, нах, ладогӀалаш. 40 дийнахь буьйса тоьли чохь ваьллачу эвлаяъ хуьлуш хилча, тахана вай хӀора а хӀуттур вара ор даккха. Мила ву лаьтташ волу ушур? Вай дерг ву-кх, хӀинццалц цхьа шен уьстагӀ бежанна лелош ваьхнарг ву-кх, ткъа хӀинца цунна иштта ваха ца лаьа, хӀинца цунна тӀехь вай олалла дан лаьа. Цундела цо вайна кхерамаш туьйсу, хин болу бохамаш буьйцу. Ткъа Ӏелам солтал дукха бусалба дешар деш мила ву вайна юкъахь? Цхьа а вац-кх. Ӏелам солта, хьуна хаа деллий хӀума? Нахе барт ца хоьттуш, хьайн къамел де вала, Танчах. Сан дац кхин дийца хӀума, хӀара ушур ма ву-кх вайга, лулара ярташ тӀе мостагӀий лелачу заман чохь вайга ламаш де бохуш. И муха хета шуна? АллахӀан гӀуллакх таро, цкъа а йийр яц новкъарло, мостагӀаш дуьхьал латта. Шу долчохь дош олу хӀума вацара со. Вацахь, Ӏадда Ӏе. Делахь эр ду ас юкъаваьллачуьра. Вайга ушурмас амалш хийца боху, муьжгий хила боху, тийна-таьӀна. Амма кӀентий суй боккхуш хила беза, хила йиш юй берзалой цергаш йоцуш, вай цӀоьха ломаш ду. ДӀавала, дӀавала цу хьалхара, нехан хуьскаш идийча хуьлуш вац суй боккхуш. Шен луг вистхила йиш яц кхузахь? Тера ду ахь вистхилар, баккхийчаьрга, Ӏеламнахе ладогӀа, вистхила хьо, Ӏелам солта. Ушурма, хьо хала батхийна, хьайн дегӀан ницкъ беш, ахь Далла гӀуллакх дар, Дала къобалдойла хьан. Амма хьоьга хатта цхьа хӀума дара-кх сан. Цкъа хьалха Къуръан маьӀна а Ӏамийна, Ӏилманех кӀарг а ваьлла, хьажийн цӀа а вахана, хьаж дина, стенна ца хиира хьо хала бата? ТӀаккха ахь дуьйцуш болу тешам алссам хир бара хӀокху нехан. ХӀоранна а шен-шен некъ бу. Ас и некъ сайн стенна хаьржина ца хаьа суна. Иштта синхьехам хилира-кх суна. Таханара къамел шу кхузахь ца дан йиш яцара, иза Веза Сийлахь волчо гӀенах кхоьрах тӀедиллина ду суна. Кхузахь вай эрна ха яйа, синхьехам хилла-кх суна. ГӀовгӀанаш ма е, нах. Ушурма, гӀенах кхоьлах хьуна тӀе а ца биллаш, тхох цхьанна, хьажошна, иттаннаш шерашкахь бусалба дешар доьшуш лелачарна стенна ца диллина иза тӀе? Цунна дала жоп дац сан. Яла атта ду. Нах хьехо а ца гӀерташ, Ӏад Ӏе, вайн нохчех эла хила гӀоьртина, веха ца веха хьуна. Сох эла хир вац кхерашка, сан некъ кхин бу. Хьо а ца теша ахь дуьйцучух. Хьан сагатдийриг-м хьарам а, хьанал а вовшахтохна даьхни ду хьуна. Ткъа хьарам вовшахкхеттиг хайраза довр ду. И хӀун ду ахь дуьйцуш дерг? ЛадогӀалаш, нах, цо соьга дечу къамеле. ЛадогӀа шайга дечу цӀеначу къамеле. Ма гӀо дӀа. Хьан сан туьйранашка дегӀа йиш яц, нехан сиха мур бу. Собар де. ДӀаовса аса биркъачу сибате. Цунна басе. Адам бос ма бацара. Кхо дийцучух теша а тешна дӀадоьлху шу, шайга дечу цӀеначу къамеле ла а ца догӀуш. Дала оьгӀазло тӀеелхича дохко девлла шу. Дени, догӀанаш дестийначу кхин догӀанна ма хӀоттахь, кхин хьаалла собар де. Дуьне лесто долуьйтуш хуур ду царна. Хьан карахь дац и лестор кхин? Доккха хӀума ду ахьа тӀелаьцнарг, ушурма. Цхьамма а шена тӀелоцур долуш хӀума а дац, дӀакхехьа хала долу дела. Таханлера хьан къамел эрна ца хили хьуна. Тахана тхо шиъ висси хӀокху майданехь, ахь дина къамел дагах кхетта. Кхана алсам хир бу. Ушурма, Дала декъал бойла хьан некъ. Эццахь мохк бего болабо. Мохк бегор дӀадаьлча, Ушурмин цӀийнан хьалха гулло нах. Нах, кӀирнах Ушурмас дуьйцучух ца тешнарш, цунах ца бевзаш дӀабахнарш, шу хӀунда гулделла кхузахь? ДӀадовла, шуна ца лерина динехь нисдала. Дала оьгӀазло тӀеелхийча, дохко а девлла. Ца оьшу, ца оьшу, тӀаьхьа ду. Со къинтӀера велира шуна, со санна Дела къинтӀера волийла. Дени, хьайн дагадеанарг дийца мегар ма дац. Кху дуьненахь тоба тӀехь ма дац цхьанна а. Тобанехь Ӏаш къематдийнахь къовлур ю, бузехьа малх кхетча. Дела реза хила, Ушурма, ма цӀена къамел дара-кх ахь динарг. Дела реза хила массо а бусалба стагана. Юьртахой, тахана вай дӀаболучу некъа тӀера сагӀа доккхур вай, Деле гӀо а доьхуш. Дени, вайн шина старах тоьллачунна урс хьакхий, юьртахошна дӀасабекъа. Дала ийманехь нисдойла вай. Ткъа хӀинца сагӀа даьккхинарна кечам бийр бу вай. Ткъа хӀинца вай тӀаьххье Заводской кӀоштара баьхкина кегийрхой кху метте юкъе схьакхойкхур бу, хьовсур ду вай, вайн нохчийн къоман ширачу гӀиллакхех лаьцна цара хӀун сурт деана вайна кху меттехь гайта. Схьакхойкху хӀинца вай кху метте сцени тӀе. Шен ден чӀире араваьлла лелаш волу кӀант, ненехь хӀун хьал ду хьажа, шен хӀусаме чу вирзинера. Ӏаш дара наний, кӀантий. Хьоьга бен кхин дийца стаг вац сан. Цхьа хабар деара соьга. Хьан да вена мостагӀа ву, юьртан йистехула вала везаш. Цунна чӀир екъа аьлла. ШолгӀа хабар деара соьга. Хьан еза йоӀ кхечу кӀанте дӀалуш ю, ша дӀайига волу боху аьлла. Иштта кхозлагӀа кост деара соьга, хьан доттагӀий бу бохуш аьлла. Цунна ойла еш Ӏара со, нана, муьлхарг хӀун дийр ду ца хууш. Алахьа, нана, хӀун дича бакъахь хета хьуна? Делахь, сан кӀант, ахь хӀун де? Хьан да вийначу мостагӀчун чӀир цу вайн Делан Ӏожалла хила яьллехь, ахь йоькхур ю хьуна. Хьан тӀехьийза йоӀ шена хьо эшахь, цо а хьуна собар дийр ду хьуна. Хьайн доттагӀий тӀеэца ахь, муьлххачу хенахь а уьш карор бу хьуна. Дика ду, нана. Ахь бохург дина, доттагӀий тӀеоьцур бу ас. Суна а и бакъахь хета. ДоттагӀий бу моьтту суна бохуш ма. Хьажал со. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. ХӀун деш? Марша. ХӀун деш? Могушалла ма ю? Дика Ӏаш ду. ХӀума дайла цӀа. Да, нана, муха Ӏаш? Дика дохуш, алхьамдулиллахӀ. КӀант, берчу бахош, ас. Дика ду, нана. Чу долу доттагӀий, вахьа. Цхьа хабар хезира суна. Хьан да вийна мостагӀа ву, юьртан йистехула вала везаш. Цунна чӀир екъа аьлла. ШолгӀа хабар деара суна. Хьан еза йоӀ кхечу кӀанте дӀалуш ю, ша дӀайига волу боху аьлла. Иштта кхозлагӀа хабар хезира суна, шу а ду дохуш аьлла. Делахь, доттагӀий, шу дахкар деза хета суна. ХӀей, дӀавала, доттагӀа. Цуьнан кхин ойла ян ца оьшу хьуна. И хьан да вийначу мостагӀчун чӀир оха еккха хьуна. И хьан езар метта лула ялайина оха йоссийна хьуна. И ший а гӀуллакх тхайн куьйга кхочушдина, хьо волчу сакъерадаьккхина-кх тхо. ХӀей, Дела реза хуьлда, Дала дукха даха деза шу, доттагӀий. Суна хаьара, доттагӀий, шу ледара хир доций. Дала эша ма бойла шу санна доттагӀий. Амма кхин цхьа хӀума а дара-кх сан, доттагӀий, ала. Нанас аьлларг дина кӀант цӀа а йоьжуш хӀуттур воций хета суна. Баркалла, Дела реза хуьлда, оцу шинне кӀоштахь болчара вайна тахана гайта деана долу сурт вайна гина. Делахь, Хож-Ахьмад, суна а хьоьга хатта лаара, хьуна хӀун аьлла хета оцу шинне кӀоштара баьхкинчара вайна схьа а баьхкина гайтина долчу суьртах лаьцна? Нохчийн къоман хилла гӀиллакхаш дуй, И гучу къонахчуьнгахь гучудаккха дезаш ду вай сурт хӀоттийна. Къонахчо лаьцна гӀиллакх. Я комаьршонца, я къонах хиларца, я къинхетаме хиларца, я тешаме хиларца цхьа агӀо гучуяккха езаш ю. ТӀаккха вайна цунна йиллина хан программехь 7 минот ю. Оцу Грозненский районера баьхкинчу кегийчу наха хьалаьцна тема кхета хала, хӀара нийса ду, нийса дац аьлла юкъаметтигаш къесто ийна дукха хӀума ду. ХӀокху заманахь дахийтинчу хьелаш, адам кегаделла хилар, таронаш, тохонаш деза, юкъаметтигаш деза, доттагӀаллин уьйраш деза, хьарам-хьанал хӀума къастор Ӏаламат чолхе тема ю иза. Бусалба динехь догӀуш, ца догӀуш, Дела реза хир волуш, воцуш долуш долу хӀуманаш. Уьш и тема хьалаьцна йистяккха ладогӀуш болу кегийрхой тӀаьхьакхуьур болуш, атта кхетар болуш хӀума дац, хаддамах хадо йиш йолуш хӀума дац цара гайтина сурт. Цкъа делахь хан дукха яйара цара. Гойтуш дара сурт, масала дала бан лаьа суна. ХӀинца цара хӀоттийна санна, Заводской районехь болчара конкретно кхеташ дара. Дукха стаг ца хуьлу, мел чӀогӀа кӀорге бусалба дин Ӏилма дерг хаьттинчунна жоп дала чӀогӀа кӀорге йолуш хила веза, кхеташ хила веза, жоп а галвала йиш йоцуш ду. Къуръан тӀера цхьа хьаьрк а хийца йиш йоцуш ма ца хиллара. Цундела иза замечание. Баркалла, Дела реза хуьлда, Ахьмад. Суна хӀинца а вай жюрин декъашхошка а дош дала лаар. Уггар хьалха хӀокху метте юкъа а бевлла, вайн Грозненский кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша хьалхалера шира суьртах цхьа дакъа гайтира-кх вайна. Цара гайтинчу суьртана мел баллаш ойбуш ю вай? 4 а, 4 а, 4 а, 5 а, 5 а. ТӀаьххье йогӀу метте юкъа а бевлла, Заводской кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайна ширачу гӀиллакхех лаьцна цхьа дакъа гайтира. Цара гайтинчу кийсакна мел баллаш ойбуш ю вай? 5 а, 4 а, 4 а, 5 а, 5 а. ШаӀрани, суна делахь а хьоьга цхьа хаттар дала лаар. Оцу шинне кӀоштара баьхкинчу оцу кегийрхоша гайтинчу суьртах цхьа а гӀалат хаа ца делира хьуна, оццул дика гайтина хийтира хьуна цара и суьрташ? И хьалхара тоба, цхьа гӀеххьа профессиональный кеп яра церан театр. Театрехь лелла болуш санна, театрехь кхиъна болуш санна. ТӀаккха и зама, чолхе зама яра цара гайтинарг, хьалха 200-300 шо хьалха хилла, хьал бусалба дин юкъа а деана, и чӀагӀдала, доладелла зама ю, ушарми зама аьлла, Шемал зама санна цӀе а йоккхуш. ТӀаккха и психологически чӀогӀа нийса а гайтира, дуьхьало еш тоба а, и ушарма имам валарх, массо а нохчий гӀеттина, цунна тӀаьхьа ма ца хӀоьттиний, имма тӀаьхьарий дӀаваха а везний, Бона-Юьртара. И суьрташ чӀогӀа бакъдолчунна герга гӀиртира суна. Зама, хьалха хилла зама гайта, психологически достоверно эр вай, и гайта, чолхе а, хала а хӀума ду, и хӀума кхочушдан делира цаьрга. И кеп цу заманлера сурт хьалаьцна хилар хазахетта хадийра ас и мах. А важа, бакъдерг аьлча, иза зорбане яьлла сюжет яра вукху тобано, шолгӀачу тобано хӀоттийнарг. Хаза атта, кхета атта, муьлххачу сцени тӀехь гайта. Ну, мелла а профессиональный агӀор эр вай, корматалла агӀор жимма оьшуш хиллехь а, хаза, доцца, дагах кхеташ хӀума цара хӀотторна, цунна а пайда дина. Дела реза хуьлда, ШаӀрани. ТӀаккха делахь суна, Рамзан, хьоьга хаттар дала лаар. Тахана Нохчийн Республикан культуран министерствехь кхоллараллин цӀийнан куьйгалхо хьо хиларе терра, тахана и вай хьалхалера ширачу хенахь оцу кегийрхоша тахана хӀокху меттахь ма-гайттара, иштта гӀиллакх, оьздангалла тӀекхуьуш болчу кегийрхошка дӀакховдош, цу тӀехь болх беш ву-кх хьо. А хьуна, Рамзан, тахана оцу шинне кӀоштара баьхкинчара гайтинарг кхачам боллуш ца хийтира, амма лахара балла хадийна хийтира суна ШаӀранис айбинчу баллашка хьаьжча. Шинна районера, кӀоштан болуш кегийрхоша дика гайтарна сурташ дара, делахь и Хож-Ахьмада ма-аллара, хьалха гайтина сурт дукха еха яра, цуьнан васт схьалацар иза дукха даьржина а дара. ШолгӀачеран сурт дукха хӀокху чохь дона, хӀокху синмехаллашкахь дукха ловзийна сценка ю иза. Иттаза елахь, пхийттаза елахь ловзийна и, хӀунда аьлча сан дехар ду массаьрга а вай юьртахь, хӀора юрт, хӀора кӀошта масаллий царний йотта а елла, юза а юьзна ю. Масалш долуш ю хӀуъа муьлхха юрт ахь хьалаьцча. Хаза масалш ду шайн дона, турпалхой бу, тӀом бина нах бу, хьалха дона, хилла дона, гӀиллакхаш лардеш. Дукха масалш ду-кх хӀора юрта хьо дӀавахахь. Цундела суна и бехк хета оцу юьртара болчу, кӀошташ болчу оцу белхалошна, ша оцу юьртахь болчу масалшна тӀе хӀунда ца гӀерта те уьш? Цундела аса шинне диъ, диъ делира. Дела реза хуьлда, Рамзан. Ткъа хӀинца вайна тӀекхаьчна йолу номинаци «Хьанна девза вайн нохчийн къоман оьзда гӀиллакхаш» аьлла ю. ХӀинца оцу шинне кӀоштара хӀокху метте кхиъ-кхиъ декъашхо юкъавер ву, аша хаттарш луш, цара жоьпаш луш, цара жоп даларе хьаьжжина жюрин декъашхой, аша а мах хадор бу-кх балл гайтарца царна. Уггар хьалха суна хӀокху метте юккъе схьакхайкха лаьа Грозненский кӀоштара кегийрхой, хьовсур ду-кх вай жюрин декъашхой, аша лун долчу хаттаршна цара жоьпаш муха ло. Схьакхойкхуш хӀинца вай хӀокху метте сцени тӀе. Стенах кхоллуш ду беркат? Беркат ийманций, къинхьегамций, собарций кхоллуш ду аьлла хета тхуна. Дийца ду. Вай хӀинца дӀабахана бутт мархий бутт бара-кх вайн дона. ТӀаккха и бутт лоцуш, и мархий де дастар и билгалдоккхуш, вайн нахана юкъахь цхьацца ца кхетамаш хуьлу. Цундела хӀокху кегийчаьрга хатта лаьара суна. И марха лацар, и марха дастар де шу юьртахь волчу имамо, махкахь волчу имамо билгалдаьккхина де хила деза, я дона хьуьлла дона Саудовская Аравия дестинийра, я Москва дестинийра боху, и ду коьртаниг. Муьлхарг ду цу шиннах коьртаниг? Цу хаттарна жоп кийча ду. И юьртара имам уггар хьалха юьртарниг ву, махкара къедано имамашка эр дуй, оцу къедан сацам имамаш тӀеоьцур бу, иза юьртан имаман сацам юьртахоша тӀеоьцур бу. Дела реза хуьлда, дика жоп дара, баркалла. КӀантана маре яха йоӀ дош делла хилча, цуьнан ловзар я синкъераме яха бакъо ю, я яц? Оцу йоӀа синкъераме яха я бакъо ю, вай вара дайшкахь дуьйна суна хезна ду, кирхьан тӀехьа яллалц йоӀ юкъара йолуш. ЙоӀа дош, маре яха дош деллачул тӀаьхьа ловзарга я синкъераме яха бакъо яц аьлла хета суна, тӀаккха эксперташка кхаьчча хаар ду-кх вайн. Маре яха дош делла, кара хӀума а елла Ӏаш ерг, шен хан тӀекхаччалц цӀа а Ӏе езаш ю, цӀа а Ӏер и гӀиллакх. Баркалла. ДӀало ШаӀранега микрофон. Вайн къоман дерриге а аьлла гӀиллакхаш цхьа маршалла хаттар тӀера дӀадолало вайн юкъаметтиг йолалой. Нохчийн маса маршалла хаттар кеп ю аьлла хета шуна? Иттех цӀе яккхалур яра шуьга? Ас пӀелгаш охьа нийсдеш. Тхан кхетамехь Ӏуьйра дика яра, де дика дара, суьйра дика яра, буьйса дика яра. Нагахь санна новкъа воьдуш некъахо валахь, араваьлла хенахь воккханиг валахь, оцу жимачо воккхачуьнга хьала де хаттар, салам-маршалла дийца. ТӀаккха масанне кхаа тӀехь хилла, хесахь хилла, болх беш волчуьнга тӀех волчо хьала де хаттар, дечиг доккхуш валахь а, асар далахь а, мангал хьокхуш хилийла и. Мангал хьокхучуьнга кадолийла олуш. Воза а ворг хилла олу. Йол йоккхуш. Воза а ворг хилла олу. Асар дечуьнга кадолийла олу, дӀаюьйчуьнга хьекъийла хьан олу. ТӀаккха кхин цхьаъ. Ирс долуш каде хилла олу, меле хилла, беркате хилла олу. Тоьар ду. Вайн нохчийн шатайпа музыкальный инструменташ ю. Царих цӀераш яха хуур дарий шуна, муьлханаш ю уьш, маса ю уьш? Вайн нохчийн музыкальный инструменташ кехат пондур бу, дечиг пондур бу, Ӏадоккху пондур бу. Вот. Вай хӀинца тӀаьххье Заводской кӀоштара баьхкина кегийрхой схьакхойкхур бу метте сцени тӀе. Хьовсур ду-кх вай, хьанна девза вайн нохчийн къоман оьзда гӀиллакхаш бохучу номинацехь цара муха ло жоьпаш жюрино лун долчу хаттаршна. Схьакхойкхуш хӀинца вай оха метте сцени тӀе. Стеган уггаре йоккха декъазалла хӀун ю? Стеган уггаре декъазалла эпаш биттар, тешаме ца хилар бу, хилийца. Ну, иза ду да, но не совсем иштта дац. Нахаца хьагӀ хилар, нахана дика болх хилча, ца ладалар, нехан безам бан. Вайн нохчийн культурехь, хӀора культурехь мотт коьртаниг лоруш бу. ТӀаккха и бийцар, и хаза алар культработникаша декхарехь бу, и Ӏамо декхарехь бу уьш. ТӀаккха хаза буьйцучу матто, хаза олучу дашо дуккха а дона, дойнаш вайна ма хаьара хӀинца вайн махкахь, хӀокху шарахь дона, мел дона пайда баьлла, мел бертак даьлла, и чӀираш ерзош дона, и вайна гина. Иза и хаза мотт бийцаро оцу дона, хаза олучу дашо дона, дика хӀуманаш дина а ду, Делахь дина а ду. ТӀаккха цундела хӀинца вай хӀокху деношкахь даздеш долчу вай нохчийн зударийн денна леррина, муьлхачу маттахь, хаза маттахь иштта алалур дарий шуьга уьш декъалбеш дона, дешнаш алалур дарий шуьга дона, хаза, кӀеда вай наношка, вай йижаршка, муха эр дара аша, уьш декъалбелла шайн нагахь санна матта говзалла шайгахь елахь. Тхуна хетарехь, оха декъал иштта бийр бара, Дала декъал дойла массо а махка бусулба нана, Дала шайн дагахь мел дерг кхочуш хуьлда, ирс аьтто хуьлда, арабевлча некъ дика хуьлуш, чубаьхкича дог дика хуьлуш, Дала ирсе дахар лойла шуна. Баркалла, Дела реза хуьлда. Рамзан, меттиг баьлча аса хьоьга а декъал бойтур бара-кх вай махкара зударий. Аса декъал бо-кх вай наной, вай йижарий, вай зударий, хӀунда аьлча дуьнен чохь дона, хӀара эзар шаршкахь вай дона, хьайогӀуш йолу историяхь дона, уггар дона къахьегнаш, уггар дона Ӏазап сов гинаш дона зударий бу. Церан доьзалш бу мохк ларбеш эгнаш, церан доьзалш бу байнаш дона. ХӀинца дӀабаханчу тӀамашкахь дона хиъна вайна мел бала хьийгара цара, мел Ӏалашдира цара вай дона. ХӀара деза де, хӀара дара, Дела реза хуьлда вай паччахьна, ас даггара культработникаш цӀарах, министерство культуры цӀарах, сайн гергара мел волчу цӀарах дона, и зударий декъал бийр бара-кх ас дона. Дала хӀокху кегийчара ма-аллара дона, ирс аьтту бойла Дала, делхар кӀезиг хуьлуш, делар, самукъадалар алсам хуьлуш, шайн доьзалх бертак а оьцуш, царах даккхийдеш дахар лойла шуна. Баркалла, Рамзан, Дела реза хуьлийла хьуна. ГӀапур. Хийра стаг церан чоьхьа волуш, чувогӀуш хӀусамда хилча, церан шиннах хьалха муьлхарг вала веза? Суна хетарехь, хьаша валийта веза. Нийса дац. Хьалха хӀусамда чоьхьа вала веза, цунна и чоь марша яккха. Юха и хьаша дӀагӀур вара ша араваьлча, тӀаккха хӀун дан деза? Цу шинна хьалха муьлха хила веза, тӀаьхьа муьлха хила веза? Мича кхаччалц новкъа ваккха веза хӀусамдас шен ша волчу воьссина хьаша? Суна хетарехь, хӀусамда хьалха аравала веза, хьаша новкъа ваккхаш. Араволуш хӀусамда хьалха ваьлча, Дела ма, ког чехка а баьккхича, муха хир дара цунна? ДӀаваха тӀевеана хьаша кӀордина хилла-кх. Цунна дага хӀума да, хӀума лардеш ма хилла вай. Нийса дац. Нийса дац. Маша. Дала адамашна амал елла массо а тайпанара. Оцу Дала ша елла йолуш йолчу амалшлахь уггар ца еза амал, адамехь ца еза амал муьлханиг ю Далла? Уггар хьалха Дала ца дезаш дерг адамигахь куралла ю аьлла. Нийса элина, дукха вахийла, Дела реза. Дела реза хилла, хӀинца, Хож-Ахьмад, суна хьоьга хатта лаьа, хьо экспертный комиссин декъашхо хиларе терра, оцу жюрин декъашхоша делла долу хаттарш хьуна хезна, оцу шинне кӀоштара баьхкинчу декъашхоша делла долу жоьпаш хьуна хезна. Хьуна хӀун аьлла хийтира, Хож-Ахьмад? Нийса делла хийтирий хьуна жюрино делла долу хаттарш а, иштта оцу декъашхоша делла долу жоьпаш а? Оцу кегийчарна деш долчу хеттаршна жоп дала хала ду, хӀунда аьлча уьш Ӏамийна бац. Цара делла жоьпаш дуьззина нийса ду олийла яц, гӀалат ду олийла яц. Масала, хьаша чу вогӀуш, хӀусамда хьалхавалар. Оцу кӀанта хьаша хьалхавала веза элира, и нийса дац, явна. ХӀунда аьлча и чоь марша яккха дезаш верг хӀусамда ву. Вай чоьхьа ма-дойла, сразу Ӏечу хӀусаме чу а ца кхочу, кхоъ-йиъ чоь хуьлу, сине а хуьлу. ХӀокху агӀор верза веза а цхьаъ, цу эрахь, цу агӀор зударий, бераш хила тарло. Хьешан цӀа са а хуьлу, ша доккхий хуьлу, оцу хьешан цӀийнан неӀ ца хаьа оцунна. ДӀай-схьай хьийза везар ву цунна, хӀусамдас неӀ Ӏаелла, цундела хӀусамда хьалха а волий, ахьа шена тӀаьххье чу вига, баьрчче охьахао, и хаа декхар долчу метте, хӀара ю хьуна хьан меттиг олий, хӀокхуза охьахаал олий, охьахао. Цуьнан хенан нах шен, цунна хене хьаьжжина, чуван там берг ваша а, деваша а велахь, иза чувалийча, цунна дуьхьал хао, и баьрччехь а волуш. Цхьаъ и ду, шолгӀа, хьаша дӀавоьдучу хенахь хене хьаьжжина, дагахь санна и воккха стаг велахь, цуьнан карахь Ӏаса елахь, мача тӀе йогӀуш гӀо дан а деза, хӀусамда хьалха а ваьлла, цунна несал лело декхар долуш ву. И ара кеха ара валлалц оцу хьешана хьалха ваьлла, цуьнга хьожуш, нагахь санна могушалла яцахь, куьг лаца дезаш велахь, и цунна ара волуш волу некъ, цуьнан гӀоьнча ву и. ТӀаьххьара дӀавоьдучу хенахь, Ӏадика йойла, марша Ӏойла аьлла, куьг хьалха кховдо дезаш верг хьаша ву. ХӀусамдас кховдо догӀуш дац хьалха. Стеган уггаре дозалла хӀун ю аьлчахь, аьлларг нийса дацара делла жоп. Дозалла хьагӀ лерар, хьагӀ хилар. ХӀунда аьлча нехан дика ла ца ло цуьнга, нехан диканах дагӀа а дац цуьнан. Ша сатуьйсуш долу дика шега долуш вац и. Цундела декъаза лерина и. Цхьана дашах жоп луш хилча, уггаре стеган дозалла хӀун ю аьлча, хьагӀ хилар ду цхьана дашах. Ну, дуккха а дозаллаш ма дуккха а ю. Аьтту бохар а, доьзалш вон хилар а, доьзалш аьллар тӀера бовлар, дозаллаш дуккха а ю, ну, конкретно стеган къонахчун вастехь, цуьнан амалехь билгалдаьккхинарг стеган дозалла хӀун ю, нахаца хьагӀ хилар ю аьлла. Баркалла, Дела реза хуьлда, Мухьаммад. ХӀинца а суна жюрин декъашхошка дош дала а лара. Аша хаттарш луш, аша деллачу хаттаршна жоьпаш делира оцу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша. Уггар хьалхара меттиг юкъабевлира Грозненски кӀоштара кегийрхой. Цара аша хӀиттайначу хаттаршна делла долчу жоьпашна мел баллаш луш ю аша? 4, 4, 4, 4, 5. Иштта тӀаьххье а Заводской кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша жоьпаш делира аша хӀиттайначу хаттаршна. Царна мел баллаш луш ю вай? 4, 4, 4, 4, 4. ХӀинца вайн тӀекхаьчна йолу номинаци, вайн нохчийн къоман оьзда дийцарш, забарш аьлла ю, хӀинца хьовсур ду вай шинне кӀоштахь болчара тахана вайн новкъа меттахь дийца хӀун дийцарш деана. ТӀаккха хӀинца уггар хьалха вогӀу метте юкъе Грозненски кӀоштара баьхкина кегийрхой схьакхойкхур бу. ЛадугӀур ду-кх вай, цара вайна тахана новкъа меттахь дийца деанчу дийцаршка. Схьакхойкхуш хӀинца вай новкъа метте сцени тӀе. МазагӀа да кӀант ваха бахара хьуьнхтал. Хьуьнхтал ваханчу заман чохь дена тӀехь ча яьлла хилла, да цу чан хьалхара ведда воьдуш хилла, кхин тӀаьхьара яла а ца тигна, дита буьххье хьала а ваьлла, цхьана генна буьххье ваха а хиъна Ӏаш, цунна тӀехь ча хьалайоьдуш хилла-кх. КӀанте мохь тоьхна боху, кӀант, тоха цунна топ е аьлла, кӀант хьала а Ӏаьржина, тоьхна аьтту лерг дӀадаьккхина-кх чан. Вай, хьо вехьайн далаллаг, тохе е аьлла, тоьхна аьрру лерг дӀадаьккхина-кх. Вай, Дела хила хьуна, Дела неӀалт, имсо ладогӀа йогӀуш яц, со ве йогӀуш ю, е, е, бара боху. Хьалха машен хӀума а, транспорт йоцчу хенахь, охьанехьа гӀалахь газ хӀума а ца хилла, ломара цхьа кӀентий баьхкина, варш а доьжна, дохка дечиг дохьуш. ТӀаккха хьабаьхкина, шайн дечиг хӀума йоьхкина а бевлла, шайн варш лаьтташ йолу трамвайх дӀа а тийсина, базар юкъа хӀума эца бахана. Шайн маца шаьш оьцург эцна а бевлла, сехьа бевлла, дӀахьаьвсина варш ца хилла, цхьамма цецваьлла: «Ӏалалай, вай варш мича дахьа кхузара?» Дехьарчо варш дита а, Ӏадра гӀо дахьна дӀабахара. МазагӀа цхьана стеган цхьа вухахьара цхьа зуда хилла-кх. Аьлларг деш ца хилла, цӀийндас аьллачунна тӀехь соцуш ца хилла, чохь цӀена Ӏаш ца хилла, даим чохь яржийна, аьлларг деш, цхьа партал цхьа зуда хилла-кх. Оцу лулахо, и лулахо цу цӀийндах кхардош хилла цо, и дерриге а лака ор дан а дина, оцу хӀусамдас шена вовшахтоьхна, юьтур ма ю ша хӀара аьлла. ХӀара нах теш болуш, шена хьараме нахана хьалан а лийна, йитах ша хьо аьлла. Ткъа хӀусамнана ара йолуш, неӀсега кхаьчча хин, ялха а йолуш, юха а хьаьжна аьлла хӀусамдега: «Сайн Дала мукъ лахь, сайх хьегор ма ву», аьлла. ХӀусамдас бахара боху: «Къуръанора хьоьх хьегахь, хьо яханчух хьоьгур вац хьуна со». Вай хӀинца а тӀаьхье а Заводской кӀоштара баьхкина кегийрхой схьакхойкхур бу, ладугӀур ду-кх вай, цара вайна оха меттахь дийца деанчу дийцаршка. Схьакхойкху хӀинца вай оха метте сцени тӀе. Базарахь тапча юхкучунна тӀе а вахана цхьа стаг хаьттина: «ХӀун доьху тапчанах?» «40 туьма доьху». «Шина туьманах схьалохьа». «Вай Делора, къонах, хьуна тапча эшам ца оьшу». «ХӀунда?» «Ахь дог датӀийна вуьйр ву стаг». Цхьа зуда хилла кадар цӀе еана. Юха цо аьлла хилла: «Дика-диканаш хьалхе дӀакхелха, со чӀогӀа кхоьру со хьалхе яларна». Юха и хезна йолу несо аьлла хилла цуьнга: «Ма кхералахь хьо кеста яларна». Керла нускал хилла далийна. Цхьа-ши бутт балале зуда дӀаяхана. Нанас хаьттина кӀанте: «КӀант, и зуда дӀа хӀунда яхийтина ахь?» «Аса-м ца яхийтина и дӀа, ша яхана-кх». «Вай, ахь аьлла хӀума доццушехь дӀаяханай?» «Аса-м ца аьлла цуьнга хӀума, ас Деле дийхира, везан Дела, адам иблисех ларвелахь бохуш. Ша цунна и ца яханехь, суна-м ца хаьа и хӀунда яхана». Баркалла, жюрин декъашхой, суна хӀинца юха а шуьга дош дала лаьа. Оцу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша дийцина дийцарш шуна хезий. Вай цхьа жиммал дийла а дийлий, вай сомкъа а дели. Делахь а уггар хьалха метте юкъа а бевлла, Грозненский кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша дийцарш дийцира вайна. Цара дийцинчу дийцаршца мел балуш вайпаш ю вай? 5-а, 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 5-а. ТӀаьххье юкъа а бевлла, Заводской кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша дийцарш дийцира вайна. Цара дийцинчу дийцаршца мел балуш вайпаш ю вай? 4-а, 5-а, 5-а, 4-а, 4-а. Баркалла, а вай къовсам дӀахьочу хьан дуьйна схьа хӀокху метте чохь шиъ болх беш Ӏаш ю, Яндиева Ляля. А Ляляс беш болу болх вай тахана хӀокху метте чохь йохуш йолу баллаш, уьш вовшах а етташ, уьш ягаръеш ю кхара. Ляля, хӀинца дийцахьа, хьуна мел хан тоьар яра оцу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша моццул балл яьккхина ала, муьлха кӀошт хьалха ю, муьлха кӀошт тӀаьхьа ю, и тхоьга схьахаийта. ХӀинца вай кхин йисина тӀетоха хан ма юй, но тӀетохучу хене вай кхаччалц бина болу болх буй. Цунна ас лерина йолу баллаш цунна мах хадор бу вай. Грозненский районе 116 балл, 116. Заводской района 111 балл, 111. Заводской цхьа жимма тӀаьхьуьйсуш ю, но хӀинца тӀетоьхна хан ма юй, цо хӀун билгалдоккху хьожур ду-кх вай. Баркалла, Дела реза хила, Ляля. ТӀаккха иштта, хьоме махкахой, тилаӀовсархой, суна шуьга хаийта лаьа, хӀовва тӀетоьхна хан аьлла йолчу номинацехь оцу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхойн шайна луург гайта йиш ю-кх, жюригара шайна лакхара балл яккха. ТӀаккха хӀинца вай уггар хьалха метте юккъе Грозненский кӀоштара баьхкина кегийрхой схьакхойкхур бу, хьовсур ду-кх вай хӀовва тӀетоьхна хан аьлла йолчу номинацина цара хӀун деана вайна гайта. ТӀаьххье вай хӀинца тӀетоьхна хан аьлла йолчу номинацина вай Заводской кӀоштара баьхкина кегийрхой схьакхойкхур бу, хьовсур ду-кх вай хӀокху номинацина цара хӀун деана вайна гайта. Схьакхойкху хӀинца вай хӀокху сцени тӀе. хуьлда. ХӀинца дош шуьгахь ду-кх. Уггар хьалха хӀокху метте юкъа а бевлла, Грозненски кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайна а, вайн нохчийн къоман шира мукъам хазийтира. Цара хазийтинчу мукъамна а мел баллаш ойбуш ю вай? 5, 4, 4, 4, 5. Ткъа тӀаьххьара хӀокху метте юкъа а бевлла, Заводской кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайн нохчийн къоман шира мукъам хазийтира. Цара хазийтинчу мукъамна а мел баллаш ойбуш ю вай? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла, тӀаккха хӀинца суна, Лаьла, юха хьоьга дош дала лаара. Лаьла, оцу шинне кӀоштахь болчара хӀокху тӀетоьхна хан йолчу номинацина шайна гайта дерг схьа а гайти, жюрин декъашхоша, оцу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхошна царна йогӀуш йолу баллаш а дӀаяьлла. ХӀинца дийцахьа, Лаьла, оцу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша тахана хӀокху меттехь яьхьна йолу баллаш ерриг вовшахтоьхча, муьлхачу кӀоштана моццул балл кхочу, муьлха кӀошт хьалха ю, муьлха кӀошт тӀаьхьа ю? ХӀинца вай бинчу балхана юха а мах хадор бу вай, жамӀ дийр ду вай. Суна яра аса дӀакхайкхадалехь ала лаьара, вайца хӀинца оха шина шарахь ца хилла йолу департамент культуры ю юкъаеана. Вот, тӀаккха хӀинца хьалха лелийна да царца вайца болх бинехьара, иш дика туьйлур бара аьлла хета суна. Уггар хьалха вай баьхкина боцчу вайна юкъе хьалхара дика болх бинчух тера ду, и бераш хаза бераш дара, дика корматалла йолуш бераш дара. И вай детская школа искусств, цара зданиеш, помещениеш йоцуш, и клубаш, коллективаш дика болх бечух тера хеташ ю со, хьалхара бина болу болх суна гинчул тӀаьхьа. ТӀаккха хьожуш хилча, и оттош йолу сценка, иза цхьа уггар юкъера хазниг, диканиг, и къаста а дина, и цхьа режиссура йина цунах, массо а агӀора беш, болх беш берш, культбалхалой ма буй, царна юкъе сценаристаш бу, режиссераш бу, постановщикаш бу, цара цхьа вовшах а кхетта, иштта и болх бан беза. Юха а оцу Даудов Рамзана аьллачунна чӀогӀа со реза хилира. ХӀинцалц аса айса а мичча ягӀанчигахь бохуш ду цаьрга. И юьрташкахь нах в основном юьртара баьхкина ма буй, дукха нах бу, хаза дийцарш хууш, хаза цара лелийна долу хьалха масал эцар долуш, примераш яло хууш. ХӀокхара просто са хаьа суна, хӀокхара лень олу-кх иза, и дӀа а бахана, и хатта а хаттана, и ца хаьа, и ца дан, и тхан белхалой, и ледарлой аьлла хета суна. А хӀинца вай мел динчунна жамӀ деш ас хӀинца дӀа а эр ду, хӀокхара яьхна йолу баллаш хӀун ю, тоьлларг мила ву. Грозненский района 138 балл ю, 138. Заводской район города Грозного 136 балл ю, 136. Баркалла, Дела реза хуьлда, Лаьла. ХӀинца тахана вайн йогӀу меттехь цхьаьна хила леррина болу хьовсам чекхбала а герга бахана. Делахь суна ала лаьа, тахана хӀара ши кӀошт хӀокху метте схьа а кхайкхина. ХӀара вайн нохчийн къоман шира мукъамаш хазойтуш, вайн нохчийн къоман шира гӀиллакхаш хӀара гойтуьйтуш, вай хӀокху кӀоштахь берш дика болх беш хилла, хӀокху кӀоштахь берш вон болх беш хилла, хӀорш хаза бу, хӀорш эрш бу ала вай гулделла дац шуна. Вай хӀокху меттехь гулдалар бахьана доккха хӀума дац тӀаккха, оцу шинне кӀоштахь болчу оцу кегийрхоша мел гайтинчух вай махкарчу цхьана декъашхочо хилла а цара гайтинчуьнан цхьа дикалла, цхьа дика агӀо, цхьа гӀиллакх цара схьаэцча, и дац доккха хӀума. Делахь суна а Дела реза хила лаьа, тахана хӀокху метте чохь иштта хӀара вайн нохчийн къоман шира гӀиллакхаш дуьйцуш, вайн нохчийн къоман исбаьхьалла йовзуьйтуш, хӀара аьтту баьккхинчу вайн Нохчийн Республикан куьйгалхо волчу Кадыров Рамзана. ТӀаккха хӀинца а вай таханлера цхьаьнакхетар чекхдалойтур ду Дала мукъалахь. Оцу шинне кӀоштара баьхкина кегийрхой хӀокху метте сцени тӀе а кхайкхина. Хазачух вайн нохчийн къоман шира мукъам алойтуш, дикачух вайн нохчийн хелхар деш. Ӏодика йойла шу массеран.